Hello? Yeah. Wah gwaan, girl, wah happen? Mi seh when yuh put out di bwoy, mi stop get yuh involve inna it. So. Mi name, girl, 'cause yuh gonna mek mi argue, Emily, and a dat mi a run from. 'Cause yuh a write mi name and yuh a mek people a message mi, and a dat mi nuh really want. Well, mi nuh want yuh inna it. Mi nuh want yuh inna it because Fuck yuh write mi name inna it, girl. Listen, I don't want yuh inna it because mi know seh mi drama going to hot. That's why mi a mek sure tell yuh from now, put him out, 'cause mi nuh want yuh inna di drama. So mi a tell yuh fi put. Weh yuh seh, likkle? Yuh behave something deh. Yuh behave like yuh mad or something. Blair know that I'm mad. Listen to mi now, unu don't, mi a try mi best to stay calm and So, Sanisha, why yuh want to be a part of the drama? Girl, if di bwoy don't want stay wid yuh, what we fi do? Mi nuh want him stay wid mi. Mi nuh want him stay wid mi. Mi want yuh put out Blair. That's why yuh not a part of mi and Blair drama when get di real hot way. I don't want Blair to stay wid mi. Listen, mi just can't, listen, right now, mi nuh even sleep, 'cause mi lock mi eyes, somebody call mi phone. Yuh need fi put him out, that's mi can clear your name and tell di people dem seh you is not a part of it when yuh put him out. Nah, come something deh, nuh listen to mi nuh, man. 'Cause today a go hot, and mi tell yuh from now, yuh better put on yuh bad suit, 'cause yuh go think a beach yuh deh. Mi fi my bad suit, 'cause mi go think a beach mi deh. 'Cause di day a go hot. And nobody can see mi and do mi nothing. Nobody not doing nothing, girl. Why yuh talk about people a go do yuh something? My name still alright, and my name still a come. Mi a go mek it get out of hand. 'Cause mi nuh want nobody a come a fucking. Well, all of us can let it get out of hand, sweetheart. I don't really want do things that I don't want. That's why yuh need to put him out or chop him up or bun him up before mi. And stop mek people boots yuh, yeah, listen to mi. Nobody nah boots mi. Blair know seh nobody nah boots mi. And mi spend my own money pon Blair. So mi a do what mi please. Di bwoy feel as if seh him want go him ways. Yuh nuh mek him go on him ways. Look how Travis is spending money. All of dem do di same thing. No. A mi mek dem walk weh, a mi lef dem. A mi lef dem. And a mi a walk weh from him. Him don't want it no more. Him don't want it. Yuh can't force somebody fi want something dem nuh want. So what yuh a talk fi him, Sanisha? I never did deh yet when Blair a Fair is fair. Yuh nuh want nobody a force yuh fi do something yuh nuh want. Wait deh. Mi nuh force Blair. Mi never yet force Blair fi skin mi out, mi skin mi out and fuck mi yet. Mi never force Blair fi do dat yet. Listen to mi, mi just don't want get chippy inna di morning. And when, yuh know mi, and when Blair a come, a natural come, him come like him a fuck a girl, come and enjoy it, and kiss mi pon throat, mi icky dem pon mi neck after and tell mi him love mi, and sleep and hug mi up, Sanisha. Mi nuh understand yuh. Mi a real man to Blair, 'cause mi a di only gyal Blair can do certain things with. Yes, mi a go mind it. Yuh need fi put out di bwoy, 'cause di drama go hot. I go mind it. Oh, go lay down side a yuh man, gyal. Yeah. I hope yuh go do one test, gyal. But to body, yuh due fi do one test now. Mi fi do one test now? Yuh can head out and go do di test, 'cause mi know Blair fuck yuh raw.